Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Munthawi ino bwana president mundilole ndingopekeratu kwa secretary general agwira ntchito ziwiri zitatu komanso adzakhala ndi ulemu wokudzutsani kuti mwalonjere anthu anu kuno mauno kuno kwa Chiuzira. Secretary general nthawi yanu. Chiuzira aliyese dzanja mwamba dzanja mwamba dzanja mwamba. Tichite kwacha wachakwera kwacha kwacha. Dr. Chakwera awinanso. Dr. Chakwera. Bwana president 10 koloko sida kwane. 10 koloko pano pamwina ndi 5 minutes or 6 minutes to 10. Koma taona ni ground udzala. Anthu wakuno simuonako malole. Atuluka mmakukamu atangova hakuti kubwerayo Chakwera. Modi wena adakabwerera be. Mulandire ulemu wanu. A first lady mai watu afuko landirani ulemu wanu pano pa Chiuzira. Bwana zokamba ndi zambiri. Ukafika pa stage nkumadikira basi. Ukaona di basi ya kwanu sidafike, koma ukaona zakwa zanu zunyamuka zubwera, umalimba mtima. Umati yakwatu swaitani kodi ibwera. Aliyese wakuno akaona miseu mwamanga kuja kulilongwe ku Capitol, akaona mseu mumanga pa 23 kudzafika mpaka na ku tank, akaona miseu yadala mwamwazai na onso kuno akulimba mtima kuti mseu wao umangidwa ndithu. Chifukwa mene mmatenga boma kudalibe miseu jenali mtown, kudalibe mseu wa ku 23. Zonsezi zachitika mulamuliro wanu. Bwana president Malawi dazoera patsana moni. Muntu akasowa timapita akamzonda. Kodi wadwala, kodali moyo, kunyumbako kuli bwanji. Nde wina aliyese pano tapatsana moni. Alipo wena atuluka dzulo, ndi anthu anapita kasusumira kapatsa moni. Alipo tiwaone, awaona, koma sanga elekesa Malawi ubwereranso votera DPP. Sizingateke ndi pang'ono pomwe. Kuja kunali kokazonda bwana, kunali kokaona kuti ambuye akusungani bwanji. Akakhala waja timafunira moyo wautali kuti Mulungu adzasunga. Koma alema tidakapatsa mpando chamati Ndalema adakakhala pasi adzipuma. Your Excellency, ndimafuna ndikuonetsereni anyamata amene akuima kuno ndi Lilongwe Central. Ima chokatu kuno constituency, ima kafika sokwapo ndamali kuja. Idakhala modele motambalala. Modi tsanalija nyanda mdamuona kuja. Wabwera kuno kwawonso. Komanso center ino ndiye number 1 kulembetsa mukonstituency imene. Adalembetsa anthu 5,800 pano. Ndiye kuti ikozungulirako ndi center ya ikulu zedi. Ali naye mnyamata amene awima naye timati chikafa kansala. Ndiye kuti kuja kuli Amos ndi kuja wadina ichi. Koma ikatere apa ndiye kuti yakwana tikiti ya Malawi Congress Party. Azanga nonse mwabwera apa. Zabwino zonse zimene Chakwera akuchita mdziko muno kuti zipitirire, ngofunika Chakwera apitirizenso pa 16 September. Bwana, pa sukulu pano panali aphunzitsi amene sanaoneko promotion. Muboma la TPP samakwezedwa. Koma inu mulamuliro wanu mwakweza aphunzitsi over 39,000. Akuti zikomo andipeza yena apo. Akuti Chimwendo sindakuveni mtatokoza za aphunzitsi. Mutitokozere mkapanda utokoza tidandaula. Ife aphunzitsi nthawi yapita Mutharika sitidakwezedwe. Ngati takwezedwa, takwezedwa mulamuliro wa Dr. Lazarus Makafi Chakwera. Mumanga mabloko paliponse. Mudi mwana asaphunzire pa mtengo. Zimene mukufuna inu, mufuna maphunziro apite patsogolo. Bwana, mmene mmatenga ulamuliro wanu, mudapeza wana othandizidwa ku university ndi boma la TPP adali 6,900. Kumatsala anthu ambiri wana amphawi samathandizidwa. Lero inu mulipirira wana 31,000 ku university.
mukuonetsetsa kuti mwana wa mphawi wina aliyese asachowe fizi. Pambali pamenepo mukuperekanso ndalama yapachaka kuti mwanayo azithandizidwa. Ana okwana 26,000 akulandira ndalama yokwana 560,000 kwacha yochokera kwa inu Your Excellency kuti wanawo azithandizidwa. Izizi bwana sizophweka, enawo amakanika. Moyo wanu mmafunira anthu zabwino, mmafunira dziko zabwino. Nsatemawu zina nkankhula kutsogoloko, koma pangolini wathu ndinuyo. Nyanda udayankhula kale kuja, koma 1 minute yokha tapatse moni a president. Kwacha! Kwacha! Dr. CHAKWERA! Dr. CHAKWERA! Ife tose! Ulemu a president athu okondeka komanso mayi wa fuko lino amayi Monica CHAKWERA. Padzana munabwera kudzationa kuja kwa Pondamali, lelonso mwabwera. A president takulandirani kuno kwa Chiuzira kwa Sinjo Chief Tsabango. Kwa Pondamali kuja ndi manena a president kuti kuno ku Lilongwe Sento nko kuchipinda kwa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye pano pa Chiuzira muchamanena a secretary general kuti mpamene tidalembetsa kwambiri. Komatu kambiri kake nkakuti bwana president 2020 uja inu mudapeza mavoti 5,000 pano. Ndipo DPP idapeza mavoti 19 ama monitor awo. Ulendo uno anthu akuno kwa Chiuzira amanena kuti tiwakope ndi mamonita omwe aja kuti nawonso akavotere ino bwana. Ndiye pano anthu apano tili ndi chimwemwe chawo chambiri kuti inu mwafika. Popeza tsiku limene ine ndimadzasiya mapepala kuti ndimene ongati phungu wa dera lino, anthu awa amapempha kuti tifuna president abwere kuno. Simmatero pachati. Ndiye inu mumabweramu posatha mwezi omwe ife tili oyamika kwambiri bwana president kuti mwabwera. Zitukuko zimene mwatichitira ndi zichafotokoza agogo zija. Koma kungonjezerapo tikayenda pa 2 kilometers pali sukulu ya ng'ombe imene yamangidwa mulamuliro wanu. Pamusipo pali secondary school ya pamwamba madzi mulima secondary school yamangidwa mulamuliro wanu. Tikafika kuja ku bypass kuchisiyo kumene kuja kuli polisi yamangidwa mulamuliro wanu. Kwa chalendewa kuja kuli chipatala chamangidwa mulamuliro wanu. Magetsi ndi madzi sichamanena agogo zija zimene mwatichitira inu bwana kuno nzambiri. Ndiye ife muchandanenera muja tili nzifukwa zoti tikadzuke folokalo kwati tikadzuka kuno mchimama wa kuno amanena secretary general mmene pamati 6 koloko pano tadzaza kale. Tsiku limene lonso takusana tonse nyumba ndi nyumba, khomo ndi khomo, mudzi ndi mudzi kuti tikadzuke tikavotere kuti a president athu apitirire kulamulira dziko lino. A president tathokoza kwambiri ndanena dzana lija kuti ife anthu akuno ndife chipani cha Malawi Congress Party ndipo chipani chincha magazi. Ndipo palibe chifukwa chakuti tikhoza kuvotera zinazo sitikhoza, koma tikadzuka kukuvoterani kwakuthokozani kuti misewu zija ndi zina zimene apempha agogo zija zipitirire obwera kuno. Kwacha! Kwacha! Tathokoza zikomo kwambiri. Tima amenewo bwana ndikupempheni kuti mutipatse moni kuno kwa Chiuzira. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha! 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 Ulemu ngopita kwa Senior Chief Tsabango anaperekezedwa ndiye Senior Chief Masumankhunda wauko kupirira njuzi. Ino abusa ambuya akudalitseni zikomo chifanya mapemphero anu. Koma tukumbuyo uku kwa ndanda mafumu uku. Kunoku anthu amango khala ngati kuti kodi nkutauni kapena nkumudzi.
kuno ni zonse tufuna tauni zipita kumudzi tufuna mudzi zipita mtauni tiphunzitsane chikhalidwe chathu cha mtundu wanje wadi terepa chalichi ngati pano pa sukulu ngati pano umakumana chotere zijalu nenazi msewu wathala nawo sikira apo pafupifupi papa chifukwa zina zidasikira pa njira misewu ina tuchulule ulimaso mtaunimu amachula ku 23 kuja chifukwa chone kuti inayo idali midwa mosakhala bwino zimene tachita ku center kwenikweniko nkuonetsa kuti chitukuko cha misewu makamaka chimakhala patsogolo kwambiri pa zonse zoti zizitsatira mbuyomo ndiye inu akuluakulu achipani nikuthokozeni chifukwa mwagwira ntchito yotamandika mpaka nakuyitana anthu chikhamu ngati ichi kubwera ngati pano ndithokoze kwambiri zikomo chifukwa chogwira ntchito mogwirizana anyanda ndi makansala wathu Lilongwe Central Constituency ndi ayikulu chifukwa chake ngakhale masinyo chief alipo angapo oti kuja kwaponda mali daliso na sinyo chief Kalumba kuno tili ndi sinyo chief Tsabango koma ndifuna ndikuthokozeni chifukwa choti tonse tikugwira ntchito mogwirizana chifukwa chakuti kuno mkutauni kuno tundi mkachere ndiye timapezana anthu osiyanasiyana ndipo kuti tisungane bwino pamafunika kuti tizikhalanso anthu ololerana bwino chifukwa ngakhale kuti kukhoza kukhala ngati malocation ku outskirts kwa city ito ndi city ndithu ndiye kuti kumudzi tikhala motani mtauni tikhala motani ena ni mablock leaders mtauni ngati muno koma nthawi zina sapatsidwa ulemu oyenerera monga mablock leaders otawo tithandizira pogwira ntchito yakuti aliyense akhale pa mtendere wina ndi mnzake ndiye ndikuthokozeni nonse chifukwa masankho a chaka chino ngakhale kampeni ya chaka chino yochitika mwa mtendere tisunge zimenezi chifukwa dziko lokhala ni mtendere ndiye kuti zitukuko zochitikazi zizipitilira popanda choletsa yaye ndithokozenso mwapadera chifukwa padzana ndabwera pompano nkumanena kuti anthuni tiyeni tigwirizane chifukwa nyani samlekera munda angakhale zina ndi zina chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene atigwera kwathu kuno ngakhale wena agweranso mayiko wena dziko lapansi monga nkhani yakusintha kwa nyengo yachita tigwera kuno koma yogweranso mayiko wena amene mmaona mumadziwanso kuti kwina nthawi zina vula yokokolola zinthu nthawi zina moto woyatsa zinthu nthawi zina zisokonezo zakuti zivomerezi zikuononga kusiyanaso ndi imene zimachitira kale ndi nthawi yake imeneyi chifukwa chake zina tizizolowere kuti zabwera kukhala ndi ife koma tiuchitapo chiyani kuti tithane nazo ndi kukonzekera zinthu za mtundu umenewu zimene boma lino likuchita wenanu zinazo simnazionepo ayi mukamfuna kuti ka business kanu kaja kayende chifukwa mukamfuna kampamba kuti ka business kachoke apa kafikeso level ina ndipo vanifu aja aluthandiza koma sandathandize mokwanira chifukwa ambiri wa inu simnalandirepo ngongole imeneyo angakhale nachotsanso chongola dzanja pa ngongole ing'ono yochepa kuti zisamakhalepo ulendo uno nifi tiyikweza kukhala banki yoyima pa yokha kuti ithandize mopitirira ndiputi ikhozanso kukhala chithandizo kwa chinyamata ndi azimayi amene mtauni ngati muno akuyesetsa tsiku ndi tsiku kuti zawo ziwayendere tapereka ndalama zambirimbiri over 300 billion koma ndalama imene ija ilibe kanthu kwa iye amene sanalandire koma nithokoze kwa iwo amene atalandira adabweza chifukwa tiumatha tikumapereka ndalamazo kwa wenanso chifukwa chakuti akubweza ambiri mkale lonse ngongole ngati imeneyi simabwezedwa anthu amangozitenga ngati izi nzandale timangodya koma ulendo uno dziko laphunzira
kuti ndalama imafunika kuchita invest izikupindulira osati kumangolikwira tsiku ntsiku mawa ulibenso chilichonse. Zimenezo zimene zithandize kuti ndalama yathu ikhale ndalama yopindulitsa chifukwa tuchita nayo kuti tipindulire pa moyo wathu osati kungoononga nthawi zonse ayi. Tere ndithokoze kwambiri kuti mapulani onsewa ndi kuti ngakhale vana wathu kutsogoloko wena udandaula kuti tipatseni yankho la lero osati yankho loti lidzalipeze zaka 18. Ndiye kusowa masomphenya kumeneko chifukwa masomphenya amaona osati za lero lokha koma kutsogolokunso tikhala bwanji dziko likozeka chotani. Ndipo anthu osowa masomphenya nkhani amangokhala ngati nthawi zina mmene chitira nkhuku mampalapasa pa mdzimodzi koma nkhuku yopalapasa pa mdzimodzi nzabwino kuti ipeze chakudya cha vana wake koma chiomba nkhanga chowulukanso nkuona kutali nzabwino chifukwa mkaphatikiza ziwiri zonsezo ndiye kuti lero muli ndi mayankho a lero komanso mawa muli ndi mayankho a mawa. Ife tikuchita zimenezi pofuna kuti dziko ili tilisiye pabwino kusiyana ndi mmene talipezera kuti chilichonse chiyende mchilungamo komanso zachuma zikhale zokhazika pa maziko woonadi osati maziko abodza. N'chifukwa chake ife tikufuna kuti inu ndi ine tigwirizane pofika pa 16 Seputembalayo kwangokhala masabata atatu omwewa inu ndi ine tikavote. Nangati chitakufunsa tere kuti mukavotera ndani? Suja mdavotera chakwera ulende uja nzimene tuzalithandiza kuti tauni ya Lilongwe iyambusinthika chifukwa cha voti imene ija nzimene zathandiza kuti zinthu zina zothyokathyoka tiyambuwongola tikonze chifukwa cha voti imene ija. Nanga lero muni mana voti imeneyo ngati ndino angati mdalembetsa pano muli pambiri wadi. Ndiye kuti pokwana pa September 16 pa mamawa aliyense wa ife tikangodzuka ndi mtima wakuti tuvotera chakwera kuti apitirize chilungwa chambachi mtsogolomu chiyende mwachangu kutenga mnyamata ngati Vitumbiko Mumba madaladala kuti atithandizire kukonza zina ndi zina zimene timachitirana tokha koma mu Mpando wa chabechabe chifukwa chofuna kuti ndalama zizingokhala mwa anthu owerengeka m'malo moti inu nonse mupindule nazo. Ndipo ife talimba mtima kuti zinthu tayamba kukonzazi zikozeka bwinobwino mwamtheradi. Tere kuni kudalitseni nonse chifukwa chakudzipereka kwanu kuti lero mukhoza kufika pano nkumva mawu anga kwa mtsokomola chabe chifukwa nthawi yoti tilongosole zonse palibe koma zikomo chifukwa chakuti ndinu amene mumakonda chipani cha Kongresi tambala wakuda komanso chakwera nyanda ndi mzake kuti tonse tikhoza kupambana nkupititsa chitukuko chathu patsogolo. Kodi mukavota tankwezerani manja ndione ngati mukavotadi. Kodi mukavotera nda? Mukavotera nda? Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.